Restez jusqu'au bout, abonnez-vous à la Voix de Louis, car je vous fais un petit reportage rapide de ce que j'ai vu il y a quelques heures, à savoir qu'en sortant me balader dans les bois près de chez moi, je suis tombé sur cet incendie qui était juste en train de démarrer, et restez bien jusqu'au bout, abonnez-vous, car vous allez voir le joli feu d'artifice. Il s'agit d'une voiture qui était entreposée dans un local qui n'était pas entretenu et où étaient entassés tout un tas de détritus. Il s'agit vraisemblablement d'un phénomène chimique comme on peut rencontrer dans les déchetteries, dans les dépotoirs d'autrefois. Vous n'allez pas être déçus. Éventuellement Allez, tout moi, ça. Après, j'ai la mairie 4 fois. vous vous rendez compte Oh, putain. Affreux, là, affreux. Ouah. Affreux. Il y a peut-être un pompier qui...